District Road Safety Committee Karbi Anglong Pen Road Safety Puthak Chirok Tokamai Kapaman Pon Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbia Phan delimitation along Lamthi Chipaklang Dunte Tetku Angel Sonteron Pen Kaninche Puthak Dwar Bagori BJP Mondol Atum Lamboy Kipi Karbi Farmers Association la pen Agriculture atum chilangsi honglokpet araraphan ingi ke pangrenga kipi ke endun araraphan kula pen rearing tools pajerpon Karbi Anglong Life adaba birtang ton pen arjuponik tha Patumi pai ni phaing kora sir kebarni ada por phai kebra chitim apor pen District Road Safety Committee Karbi Anglong pen ki patir pipon Claim Rapid District Press Club of Karbi Anglong Lapen Dilai Press Club Atumta Chirap Dunsi Dilai Higher Secondary School along Road Safety Puthak Chirok Tok Amai Kedeng Pon Gari motor ke vek penta kachire akinang sopu matha pen kaching rai pon thekjia phan motor ke vek lapen motor ke dam lapen ki pek pon thekjia puthak lokichar leari so ejangatum phan traffic rules hai huya puthak thanmum ponlo Lapen ningje pon pinning aning kan kadu kawe bang plikebra ke thom aphai accident benajok thinang loputa pachini ponthu Bangso mai long District Press Club of Karbi Anglong akong chunbang Danielson B Rap chunbang Vivian Rongpi Senior Journalist Sonju Bora atumpensi thamponlo Dilai Higher Secondary School Principal Jayanti Teron P lapen lo thanbang lapen students atum chetu dunsi Labangso kachithan kachimum amai misin pensi pajut ponlo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Pai ni phaing kora trogar ni Angel Sonteron pen pherangkia maikang ni pon ho delimitation apothak Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi thangta claim tun thek thedet pu akoi ki pia pothak pai ni phaing kora ner keparni Dwar Bagori BJP Mondol atum pen mithang sai hemalong pherangkia mai ingi ponsi lamwoi ki pithu Pherangkia mai long Dwar Bagori BJP Mondol atum pen lamthe ke jai tengke delimitation along Bokajan LA angkang along pen along Hauraghat LA ke parlo pondu koklo labangso sai penang nilitum ahin pen tame ke pachunjia phan sai deng ponlo sitame chun une detlo Bons tame Angelson Terona bang lang tarli pamika ki lapen chini pamika ke pen kupia joini si kyun e polam klardak pen chini ne pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbia phan akoi ki pipon ke chokchi pusi ninje tang telang litum pen lamboi ki pialam the nona juponix na alam the ke la hello alang li pinang ladak akoi ki pipon du delimitation puthak de Richard Tokbi claim nun thek thera alang li claim nun thek thep na jok EM apu bena cheo nangi tape alang li phan sai tiki rong lasor pu claim thek thep puanta alang li phan labangso ka pen nom pondu nili puji bangala hello ajanon public representative rat elected member lason muni phan ke lason mane alam thepen alang li phan tupidak se gemi person si nilihin pen ke mathapon ঠিক আছে কিচুন বনপে কেলে বনপে দলো সিতামে কিচুন বনপে কেলে বনপে মুখাকে পিনি Sir Richard Tokbi EM alang lidat le adai ke do kalilu balang lidat le ke claim un ichot polam kalilu lake angdang pi alidars pen penanga na kun ke claim dam pachun uni bangke bangkutin long tame kiun e adim mangke arku dulu sitame nilitumahin pen claim pangcheng ponlo lepen EM sa Richard Tokbi nilitumhan kapin khat pon atengsi nilitum bangso sai deng ponlo Lamwoi ki piahut EM Richard Tokbi ki claim tanga sai amta kalakha ponje phan Angel Sonteron phan sodak pen kapachini dolamara pen RG Sonong phar Karbi Anglong Live Langpher constituency angkang Phonglokpet arong along Ovekimi Club sai hemalong Karbi Farmers Association asong pen patipi pon pen Assistant Agriculture Department atum Cherap Dunsi Arnisia Farman inki ke pangrenga seke kipi
Bangso amai Phonglokpet Karbi Farmers Association aro amai phu gotom phangcho pen mai chari ponsi aluhia man pen Sericulture Department Senior Demonstrator Dhura Bora Rodahi Taropi Margaret Teron Pilapen Karbi Farmers Association Tiripi amai phu Tingku Ingti Kongchun Bang Soron Singh Rongpi Lamjai Sarpu Hemari Rongpi Pachi Thangchun Bang Sondon Terang Lapen Klem Bang Rajiv Terang atum Chitong Donsi Hadak Aradatum Inki Kepang Reng Asike Kipialong RDP Dun Lapu Senior Demonstrator Dhura Bora pen Inki Kepang Reng pen Ali Kuson si ke long pon ma lapen ki claim ke rama puthak anta than pa jermi pon lapen Inki Kepang Reng pen ahon non malom ilin ador pharu please se long pon lapen eton hem to na phan ki Inki Kepang Reng pammi pulote hema phan akinang sot anta chedor puta than pon Lapen Senior Demonstrator Rodahi Taropi pen tami Inki Pangreng pen nilitum tami kai ke raraphan thanlo Lapen ongdong atum ke Pangreng ponlo Lapen ki chengsi ke claim nangji ke Inkia an e ponangji lapen laso phi an si Inki Pangreng ponangji puta than pon Lapen Inki ke Pangreng hut kai ke ta chirok tok nangji adung alom han kitun angnim ahormu pipedet nangji puta than pachini pon Lasikomani hon ke jeng ningke hang do pulote sikisi tami nang endun tami puta thanpon mokoson pensi ke claim ke dam nang jima puthak chini ne pulote nitum Sericulture Department pen nang cherap dun puputa lamchak chipipon halapu Karbi Farmers Association tiripi amai putingku ingti pen tami ningke hang atum do pulote nitum tami un an pen ke nang cherap nang chetu dun po ingkia an arong tami akijoy pen nang pipon po lapen ke Mithang Karbi Anglong Araraphan ke nitum Karbi Farmers Association pen ke kai ke sai ka chutiki along aphi arjabdun poputa lamcha chipi pon News Report Karbi Anglong Live Kikan ke chali thegnang jila pen akang to yang deng an chepale dunji pulote ke chali adim tha ke do akinang sotpu jirpo bang ke thomatum chelangsi kikan ke thanji aphan pura dongmukak ahi thialong Meet Masters Dance Academy Ingpudet pen bangso Academy ningkani si nangchok si aliralon pen ketalon pon Kidamtang pai ni phai ingkorania kepani dongmukak Rasinja Club Mini Stadium Sports Complex Auditorium along Meet Master Dance Academy ningkani si kechok ani ketalon pon Bangso amayalong alhi sarpwa man pen katharson ingti Ramsing Teron Phuluni Circle Office Mandal Dhoni Tokbi Maluti Rongpipi Dongmukak Municipal Board Chairman Prahalat Timongatum Chitongdun Bangso Meet Master Dance Academy Kangpu Pon Surjo Phangcho Mindar Tiso Lapen Mirjeng Tiso Alanglitum Bangso Dance Academy Kangpu Pon Det Pen Pinnangan Kikan ke Charlie Aning ke Hangatum Charlie Dun Longlo Lapen ke Kikan ke Than ke Japon ke Mesena Jok ke Ongdung Kikan ke Charlie Dun Aphai Dolo Pusi Thanpon Lapen Bangso Dance Academy penajok kikan ke thekatum annaphan angsong angdeng an ke pali dunji aphanta bor ipidun popusi thanpon Lapen ani kang sampor phai trok apor malom pen lunkan amanin sitami dongmukak Municipal Board Chairman Prahalat Timong ahin pen ingpu pidonsi bangso lunkan amanin along kikan kachipati sitami padukpon Bangso news pen utupan sikap sosial media komposisi Adila ni kami masa dan seperti ini dah. Insyaallah mati berbeza lagi. Kalau kita jadi kalau. Aku ni bangke ni Agust 20 bangke ni nikan si besok mati nikan si coba mehan kita kan ni. Jadi bangso mehan kita ni itu. Ni masa dan seperti ini. Cuma kedangtang 2022 28 Agust ni si ni mehan kita ni. Apa yang ini 2023 bagus lagi ni nikah si kicok langsung si hot tu langsung nikah si kicok ke talon pun itu si langsung ke talon kalau bang ni tu si bias Tuhan pun makin kicok pun bisa aku lah saya tu masih hot besar Dongmukak pen Samsung ingki Karbi Anglong Live Pai chikloni phaing koraner kebarni Union Cabinet amai kang ni ponahut Central Government hin pen kitun kedang I liquefied petroleum gas mate LPG cylinder isia long sika pharohini an ke pajum ponji aphan cheparai ponlo
la solong Ujjawala scheme along sika pharohini an additional subsidy ki piponji phanta cheparai ponlo non ke pradhan mantri Ujjawala yojana mate PMUY along amen ki dodun atuma phan ke isi gas cylinder along sika pharopli an subsidy dopon poputa than pon pangbar pononang nonama Delhi rong sopia long lin kripli togbor hini mate 14.2 kg LPG cylinder isi along sika pharo kri sira kit homansi en ponbom bon sidamit non bang ke sika pharo sir kebra kit hom ansi pai pai chikloni phai thong kep thelangar ni anpen ke pinang chotpo lason thak thak si halapu Ujjawala awasai ke do bang phu abang phia tumta sika pharo kri troxira kit homsi pinang chotpo subsidy ke do ajoini Union Minister Anurag Thakur hin pen lam theke than pona tengke Prime Minister Narendra Modi hin pen domestic LPG kirim abang phia tuma phan sika pharohini an pajok ponlo Union Minister Anurag Thakur hin pen lam theke than pona tengke Prime Minister Narendra Modi hin pen domestic LPG kirim abang phia tuma phan sika pharohini an pajok ponlo lapuson kachi parai ponlaki det piangkang soarlo tuma phan raksha bandhan lapen onam ronga jelong ningkang sam asimbon ki pajepon ang theklo pusi thanpon surihini rakre planning kan BJP rachari asong pen det kichari ponlong chinga hutke det piar lokatu kawe pen kuti kreplira lak phokep a hemalosi LPG warsa docho bon sitami piniani anabangke kuti thongkep rake thom a hem an nang pleng tanglo Lasolong kuti sirkepra lak trokep ahemtun atuma phan Pradhan Mantri Ujjawala Yojana mati PMUY a scheme pensi LPG warsai pajir ponlu puta Union Minister hin pen than pon thu Mai Jut et pen pherangkia thingno lam the ke jai pona hut Union Minister Anurag Thakur hin pen ke pachini pon thua tengki Raksha Bandhan pen onam rongaji ningka rongalong ningkang sampen Ujjawala scheme along lak trok sikepra phososi soar logatuma phan aki joy pen LPG cylinder kipajir ponji aphan government a hin pen cheparai pon labang so asai ki ding ponalong warsai ki longdun nimali atuma phan aki joy pen gas burner kichingsi gas cylinder lapen pipe sitami pajir pon po Ujjawala scheme pen lak troxi kepra pho soar logatuma phan warsai pajir pon et pulo tangte Ujjawala scheme along kaddu kawe pang rumpe pen kuti kepra lak thong kebra pho abang phi an LPG warsai kilong phai pleng pon poputa than pachini pon thu National Desk Report Karbing Long Live Pai chikloni phaing koraniar kebani Delhi Village Development Board a hin pen attogano ke paching thur ke pachat ponji a phanpura kuti pharo isira krep ho atangka kisik pon pen pharo isira trok kepra troxia schemes deng ponlo Delhi Development and General Administration Ministry asai hem pen lamthi ki pangdak pona tengki India National Capital Delhi rong sopi angkang ke do rong rup la pen atokano analong ke paching thora sai ki deng ponalong ke patang da prangji aphanpura Delhi Secretariat along Delhi Minister Gopal Rai Mai Chari Ponsi Village Development Board amai ingni ponlo Delhi angkang rong rup arlo ke paching thur asai ke deng ponalong jesimet pet towar langke palia hor langteng community centers mirbiri thiri lapen pathu aklam hai huisitami patang ponpo labang so amai kang ni pona hot sai kamalong ki theki ding lapen officers atuma phan prabjin pen apor ki pona teng pen sai ke patang pon eji phan kapin khat pado ponlo Board of Members atuma hin pensitami ke deng pon tang sai ke tang te lang la pen akini ke deng ponji asai pu thak sitami lamthi chipaklang pon ringti Lapuson si Delhi Environment Forest and Wildlife Development la pen General Administration a Minister Gopal Rai hin pen maya long lamthi ke jai pon ki lapu henlo Pini labang so amaya long kuti pharo isira krep hora lak phokebra hini atangka kisik pon pen pharo isira trokebra troxi akimi a project Delhi rong so pike parlo atogano rong rup along ke pale damji aphan chiparai ponlo Halapu irrigation la pen flood control sa sai kamalong kit hekiding atuma phansitami
apor ki pi bona teng pen project files ke patang pon ejia phan pin khat pon lopasi ningche pon government hin pen Delhi rong sopi arlo la pen adung arai ke do ara ratuma phan muni ra kaya long akinang sot naya son amung warsai ke pale pon ejia phan si kai keta chisik dolo rong rup ke paching thora sai ke deng pon along ke langchari ponji la ke irrigation flood controls development MCD la pen EC hini government asai kam atum henlo puta minister ahin pen ningje ponthu National Desk Report Karbing Long Line Kang tipinya da babirta ke lapuan si kang ton paniklo